Buenas noches, mi nombre es Jason Bueno. A continuación les voy a presentar un video donde solicita la guía en el curso de procesamiento digital de señales. Vamos a ver los efectos de sonido que tenemos, como el delay, trémolo, flanger, reverberación y panel. En Front Multimedia File incluimos el archivo de audio que nos recomendaron en la guía. Es la tonada de una guitarra. Vamos a darle simulación para poder apreciar cada uno de los efectos. Bueno, vamos a realizar movimientos. Vamos a realizar movimientos en nuestro delay. Bueno, perdón. Vamos a modificar aquí el tiempo de simulación. Vamos a colocarle unos 200 para poder, 300 para que nos pueda esperar y mostrar el ejercicio. Damos simulación nuevamente. Vamos a apreciar cada uno de nuestros efectos. Vamos sacando todos nuestros ganancias aquí, slider, y vamos a empezar a mover cada una de nuestras ganancias. Vamos a mover delay, podemos apreciar que tiene como un sonido más envolvente, con la ganancia más alta. Bajamos nuestra ganancia. Vamos a probar el trémolo. Tiene como un eco muy sensible cada vez que aumentamos la ganancia. Entonces trabaja con unas frecuencias muy bajas. Vamos a ver nuestro flanger. Tiene como un doble efecto, como un eco sostenido. Vamos a apreciarlo. Ahora vamos a ver nuestra reverberación. Presenta como si un eco más profundo con la ganancia más alta. Bueno, como se solicita en la guía, las frecuencias de muestreo de 44.1, 44.100. Aquí en cada uno de estos lo que hicimos fue incluir cada uno de nuestros efectos, dando doble clic. Vean, incluimos cada uno de los efectos para que pudieran en el multiefecto tenerse en cuenta cada uno de estos. Básicamente, pues esto es lo que nos piden en la guía, como les muestro a continuación. Ya video relacionado con cada uno de nuestros efectos. Vamos a tratar de simular con todos los efectos a la vez. Bueno, tomamos los efectos. Vamos
vamos a irlos modificando para que vayan viendo cómo se comporta la tonada. 0.32 de ganancia. Este es el reverberación. El flanger. Este trémolo se trabaja con una ganancia menor para que no se distorsione el sonido. Podemos observar, básicamente esto es lo que nos pidieron en la guía. Muchas gracias por la atención.